Bona vesprada, alumnes de 5 i 6è. Anem a treballar la cançó Avui m'ho bé. 4x4. Comencem. Primer, les posicions de la flauta, que serien el re natural, re, sol, la, si, do agut i el re agut. ¿Vale? Repetís. Re, sol, la, si agut i re agut. I ara començaríem, que seria sol, la, si, la. Repetís. Sol, la, si, la. Continue. Si, do, si, la, sol. Repetís. Si, do, si, la, sol. Continue. La, si, la, sol, si, la. Repetís. La, si, la, sol, si, la. Ja tindríem el primer pentagrama. Si vos heu fixat, he parat sempre en els silencis de corxera, que són de mig temps, ¿vale? Repetís el primer pentagrama sencer. Sol, la, si, la. Si, do, si, la, sol. La, si, la, sol, si, la. Repetís. Sol, la, si, la. Si, do, si, la, sol. La, si, la, sol, si, la. Segon pentagrama. Re, si, la, si. Torne. Re, si, la, si. Continue. Re, do, si, la, sol. Repetís. Re, do,